tuni a sim ding Lai Siangtho pen Pasian kiangah na nget zawh mana hong piak letsong hi lo a, Jesu na up khit tak ciangin ah, Jesu na san khit tak ciangin ah, Pa in ah ama nasepna sungah hih nu pen hih tawh kilawm ei, hih pa pen hih tawh kituak ei ci-a nang san dinga kilawm kituak a sak pen hong piak hi a, hong piak letsong pen pawlkhat in ah ken bang a le kei a bang a le ka letsong a ci zong om thei ding ve maw? Tua hi tak ciangin ah tua letsong i muh nai kei leh zong ka letsong bang hi peuhmah ding hiam ci-a Pasian donga, Kha Siangtho donga, tuni-in ah tua letsong na neih kei mawk leh pen nang a dingin ah Pasian nasepna sungah nasep ding tan sem thei lo kha ding na hih manin ah letsong i ngah lam tawh kitel ding thupi hi. Korin masa lian 12 a neu 7 panin ah 11-na. Tua sungah letsong bangzah hong pia hiam cih leh letsong nam kua hong pia hi. A kibang hethet lo nam kua hong pia a, tawpna i simna sungah bang na gen hiam cih leh a neu 11-na sungah hih siamna a tuamtuamte hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a ci hi ve. Tua siamna, kamtuam pauna siamna tuamtuam letsongte pen nam kua pha ta leh hong pia pa pen khat bek hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin hong pia hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua hi-in ah hih takah hong piak letsongte pen Pasian in ah ngimna nei a, geelna nei a hong piak ahih manin, tua Pasian ngimna, Pasian geelna zong limtakin ah i tel ding thupi a, i telsiam nak ahih leh na gift, na letsong pen bangci a pha ta leh, mi a tawh kibang kei ta leh, nang sungah Topan lungkimna zong hong guan ding hi. Nambat khatna, nam kua sungah khatna bang gen hiam cih leh thuthuk pilna ci hi. Pasian in ah ama gam zai theih nadingin, ama pawlpi na lam nadingin ah nang tungah bang hong pia hiam cih leh thuthuk pilna, wisdom hong pia hi ve. Tua ciangin ah thugen siamna, a thumna upna, upna pen nam nih om hi. Pasian na up ma nangawn in ah upna nei khin na hi ve. Jesu na san ma nangawn in ah nang pen upna nei khin na hi ve. Na sungah na suahpih Jesu na san ma a upna thu a gen hi lo a, Jesu na san khit tak cianga na upna hong gen ahi ve. Bang hangin ah hih a Kha Siangtho letsong sungah upna na gen mawk hiam cih tak ciangin ah ngaihsun lehang, i pianthak khit tak cianga upna kinei pah hi lo maw? Upna i neih mana Jesu a sang hi lo hiam ci thei ding na hi ve. Jesu na san khit tak ciangin ah nang pen upna na neih kei mawk leh na mai-ah haksatna khat hong tung hileh upna nei lo mi khat in taimang ding na hi ve. Hi mah lo hiam a de? Tua hi tak cianga Jesu na upna pen hih Kha Siangtho letsong nangawnah hong pia, hih bang pen i veka nei kim dingah hong lamen ka hi ve. A dang siamnate i vekin i nei kei zongin ah upna pen nang sung le kei sungah hong om kei mawk leh pen Jesu i neih ma-a i upna tawh a nungta hi ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah tua Kha Siangtho letsong sungah hong piak ahi upna a thumna pen thupi mahmah in ah bang hun ciangah zat ding? Tu laitakin ah i khualzinna lampi i bin laitak ahi ve. Haksatna khat mihing phut zawh loh, mihing sep zawh loh khat vai om tak ciangin ah Jesu hanga i upna, nang a upna nong zat tak ciangin ah hih letsong pen nang a den a manpha hi. A thumna ah healing, a cina damsak theihna, mi pawlkhat tungah damsakna le na lamdang bawl theihna hong pia hiam cih leh mi thanem mi khat in ah, ahih kei leh piangthak nai lo khat in ah Jesu hong up theih nadingin nang tungah damsak theihna hong piak hun om a, nang tungah zong a kisap le na lamdang bawl theihna hong piak om ding ahi ve. A lina ah kamsanna, Pasian in a Kha Siangtho tungtawn a hong piak letsong pen ei Lai Siangtho sungah thuhilh siamna na ci a, Mang Lai Siangtho sungah kamsanna na na ci hi. Tua ahih manin ah bang hangin ah Pasian in ah hih kamsanna ahih kei leh thuhilh siamna hong pia hiam cih tak ciangin ah Pasian in ah kamsanna le mangmuhna, revelation tungtawn in ah ama thuman hong pulaksak nuam ahi ve. Amen. Johan pen mangmuhna Lai Siangtho a gelh pa ahi ve. Tua in amah pen Rome kumpite in ah sathau belpi sungah khia a, si zo lo a Patmos ah a tai hi ci khin hi ve maw? Tua zah a a sih nading kibawlpa pen mang hong mu in ah, prophecy hong nei in ah, tua a mangmuhna teng pen ahi bangbang a gen mawk ahi ve. Pasian Kha Siangtho hong piak mangmuhna, kamsanna, ahih kei leh thuhilh siamna i cih pen thuman gen ngamna hi a, hih gen mawk leng kumpite in bang hong ci ding, hih pulak mawk leng ka veng ka pamte in bang hong ci ding, cihte pawl khual lo a thuman pulak khiat ngamna prophecy i cih pen hih takah letsong khat a kihel hi mawk ahi ve. Tua ciangin a ngana ah bang hiam cih leh, ahi le ahi lo khentel theihna ahi ve maw? Hih pen zong thupi mahmah in ah, khaman le khaman lo khentel theihna ci ve. Tua ahih manin ah a man le a man lo khentelna i cih zong pen thupi mahmah ahih manin ah, nang khen siam kei kha ni teh, bang hang hiam cih leh nang ngah kha lo hi pah na hi ve. Ahi zongin ah tua pen tua hi, ahi pen Pasian vai tawh kisai, hih pen Satan a hi ci a, a genkhia ngam, ahih kei leh a genkhia nu, a genkhia pa pen Pasian Kha Siangtho letsong piak khat zong a ngah mi khat hi thei hi cih kimu thei hi. Tua ciangin ah a gukna ah, maw, a gukna cih teh ciangin ah Kha Siangtho letsong a giatna le kuana tawh hi ta ding hi. Pau lamdang a pau theihna le a khiatna gen theihna. Tua in ah nang na tel zawh loh hangin ah, hih pa i pau pen mi kim in a tel loh hangin ah a deihna tua hi ci a, a gei ah saka pian khat in ah a na gen theih tak ciangin amah zong tua letsong khat, gift a na ngah hi a, tua kamphenna, a khiatna gen theihna pen mi kim tungah zong Topa Kha Siangtho in ah hong pia khol lo kha ding hi. Tua in ah tua Kha Siangtho letsong nam kua a tom thei pen ah i gen tua teng hi a, tua i gen Kha Siangtho letsong nam kuate pen mi khat i minthan nading zong hi lo, mi khat le nih min ngah nading bek hi lo in ah, Pasian le a pawlpi a dingin ah, Pasian gam tangzai nadingin ah, tua Kha Siangtho in ah a kibang lo letsong a pawlpi sungah a tuamtuam hong pia hi. Tua i letsong nam kua teng a gen nuam hi ve. Tua nam kua teng ahih kei leh hih teng i deihna pen bang hiam cih leh, inn khat lam khia ding a, a kisam van i muhpak theih pawlkhat hi. Tu-in ah mihing ei teng tu zaizai in ah ei teng sungah mi khat in ah a vekin nei ci om dia guai. Mi khat sungah hih van khempeuh a bukim in ah om cih pen a om leh zong tawm mahmah ding ahi ve. A tamzaw in ah hih sungah khat le nih i zat theih leh a thupi hi ding a, a tamzaw in ah i neih lam nangawn zong thei nai lo kha ding hi a. Tua hi ciangin hih a ngimna bang hiam cih leh, hih van le na teng zangin ah inn hoih mahmah khat lam ni cih pen, hih a i muh van le nate zangin ah tua tawh inn a kilam hi. Den a letsong nam kuate gen dih ni, vekin i ngah tam maw? Khatna ah thuthuk pilna, nihna ah thugen siamna, thumna ah upna, lina ah cina damsakna, ngana ah na lamdang bawl theihna, gukna ah thugen siamna, kamsanna, sagihna ah a man le a man lo khentel theihna, giatna pau lamdang a pau theihna, kuana tuate a khiatna gen theihna. Halleluiah. Tua hi leh ei sungah kamtuam pau khawngah hong pau thei om leh i telsiam dia. Pasian in ah hong piak leh a pau om ding a, a pau lo zong om kha ding hi a. Nang pen Jesu um na hih manin ah i vekpi in ah hih bang kici a le, bangvuhna hi mah ne. Ei pau in ah kician bangvuhna. I vekpi in ah bangvuhna hi mawk lehang, singa tom kei le bang tawh an mawk ding hi a. I vekin ah singa suak dingin ah, hih takah hei om kei le bang tawh san mawk ding. Aina, hiah singate om, hiah sik anna om ahi ve. Pasian Kha Siangtho hong piak letsong nam kuate pen i tel theih nadinga tampite sung panin ah i tel nading hong gen hi a. Hih nam kua teng khempeuh pen na gei-a khat in zong a vekin ah nei khin lo ding ci hi hang. Tua ahih manin ah i veka i kibat het loh siamna letsong tuamtuam i neih tak ciangin ah Pasian ngimna pen a pawlpi lam ding ci hi limlim ahih manin ah, hih pawlpi lam nadinga i vekin ah taite screwdriver hi mawk lehang, kuate in la sa ding, kuate in guitar tum dinga, kuate in ah bang hih ding. Tua hi tak ciangin ah tuni a hih Kha Siangtho letsong i gen tak ciangin ah i deihna bulpi bang hiam cih leh Pasian ngimna khat om a, tua ngimna in ah limtakin ah a pawlpi ahi. I lutang pen Jesu ahi zah khatin ah ama pawlpi i tak ciang nang le kei hi mawk hi ve. Nang le kei pen limtaka i kilam ding hong deihsak a, limtaka i kilam leh Pa i minthan nadingin ah Topan hong deih ahi hi. Ute naute, tu sunin ah i gen nop a thupi bang hiam cih leh i vekin ah Pasian pumpi tungah kilam hi hang. Paul in ah letsong a na piakna thu a tel zaw in ah mihingte tel dingah a na gente a na zat pumpi hi a, tua pumpi pen pumpi khat ahi hangin ah pumpi khat a hin theih nading, a cidam theih nadingin ah na, khut le khe, mitte, mane a tuamtuamte a na neih mah bangin Pasian pawlpi sungah nang le kei pen tuate lakah nam khat teitei hi hang a ci ahi ve. Tua ahih manin ah i tavuan, ahih kei i mawhpuak om a, Pasian pawlpi ah nang tuni-in ah a koi ah om na hia? Nang a koi teng takah ding na hia? A khe a ding maw, a khut a kizang maw, ahih kei a lu a kizang maw, a sam a kizang maw, a bil a kizang maw, mit a kizang maw? Tuni-in ah Pasian hong piak letsong pen na zon ding hi ta hi. Tua hi ciangin ah tuni a dingin ah Topa hong piak tua i gen letsong nam kuate sungah nang bang kihel na hiam? Hih sungah i simkhak loh, a kigelh khin lo letsong tampi tak om lai ding a, kei a dingin ah Kha Siangtho tungtawn hong piak letsong pen tua hi in ci e, na cih khat, na ki-upmawh khat pen limtakin ah nong zat leh nang zangin ah Pasian minthanna kilang ding hi.